Observasaun STL domingu ne'e haree katak Xanana Gusmão anima labarik sira iha bairru Besimea hodi fahe mós hahán hanesan biskuit, ale-ale, okizeli ba labarik sira ne'ebé tuir nia, no fahe mós máskara ba komunidade sira atu uza hodi prevene an husi COVID-19. Hahán ne'ebé Xanana fahe ba labarik sira-ne'e balun nia lori husi uma ne'ebé tula iha nia kareta. Sasán sira-ne'e nia fahe ba labarik sira la to'o, tanba labarik sira ne'ebé tuir nia barak. Tan ne'e obriga Xanana Gusmão tenke sosa tan hahán balun iha kioske balun ne'ebé lokaliza iha bairru Besimea hodi fahe ba labarik sira. Aleinde ne'e, Xanana Gusmão mós fahe máskara ba komunidade Besimea hodi husu ba inan-aman sira atu uza máskara bainhira sai husi uma. Karik ba misa domingu, keta haluha uza máskara no nafatin halo distansiamentu, nune'e bele prevene an husi COVID-19. Hafoin fahe hahán no máskara ba komunidade Tasitolu, Besimea, líder ne'e kontinua halo observasaun ba bee iha Lagoa Tasitolu, tanba volume bee hahú normál hafoin supa husi kompañia neen. Madalena Horta, Guilhermina Franco, STL News.